Bo to kurwa było stary lipa. To jest to nowe stylu. Znowu zjebek mnie wyciąga, co to jest za niespodzianka. Nie dorastasz mi do 5, chuj mnie twoja banda. Nie robię sobie zdjęć, tylko robię w kurwę kroków. Bo pod wszystko stawiam opór. Nie pierdol, że ci groziłem, bo dla mnie jesteś za mały. Mówisz, że ja brałem mefę, a ty klękałeś do pały. Jeszcze jedno słowo dziwko, no to będziesz słyszał strzały. Bang, bang. Weź się zamknij zewu, serio, bo ci jebie z ryja. Wiesz, że dbam o uzębienie, Johnny Bank mi zrobił grilla. Ty na grillu z kolegami obijaliście rompera. Zewus to jest kawał cwala.